Subay rok phung kaham dan khadan ta hokte bhuk chong no pai play ham ya paro ham jam blog channel lam sogo gang tinno sung nok jot tono no kaisa nogo tongai rang 20 মানে কম no 15-20 হাজার এবার কেবা তেবো গোবাং মাজি মানো তেবর ইনভেস্ট মানে রাং গোবাং সবাইকে তেবো গোবাং আজি মানো অমনো বম হাই লামা आंनो तिरि फुंनाय आं दा थां दङ सामुंगन गोदालनानै फैसा सामुंगन आं दामनानै खायना बागै आंनो फुंनाय आं दा थां दङ आं नगनि लामान हयते यांगो सानदर के बागान बाजार थामा लामा बिसि सालिया हायपनो उगाना सामुं खायजोंनाय नाय तंनि सोयासा फुंगा jot na na kang thangge punong nai nong na tom khaijang nai ke nong nuk na obo ke bagan bazar lama obo onek din pore lama sin sayang tongmani ta motamoti lamai ko har sekran nung tongha onai nok phanya bagi tawon de lama ran tongha tei sai togi ko sin kaka lama ni bagi khai tongo kosto khai ke ta wata wana de jakun soy phai mana na nara on lama tei nok gana gini borok bisi kosto kai thangka tongkha borok nok tarpek borok sojo kai tongkha gini rok tau lama pura motamoti ranjak hingke yang oro yang rogo highway lama tlang bagai tabuk sakha hingke ang tak thang tong no tini ang tam samung khajangnai no pungnai hingke bom hake rang pusa jinai nogo tongnai bekar sikla rok ni bagai kaisa good news aba khaba khobor kaham mano okay ang thanai nai tongni so finally ang sok pakya nor no khona bomo jaga o jaga phongna sai tongnai oro signboard no khona noro abo koi bagan gang dang bai koi bagan thaka nor kisa sai na mang hana heda rom no mang hana gai first time ang no phungnai bai ke ranga jinan lama abo nang nai toni gai abo koi bol khong heda yang ditan nai omo hige mang gobang ma joma khaijang nai joma khaiben pore pheranjang nai pheranai saltam ki salnai karan khajita ngete kisa han hai rongna nyongna ma ke to na te bok ham kai tan mano yango mota busuk khi mano ma dabu gyan se kisa sikon tan chuwa ge khibi nai thong milik khai saltam phranai ekdom perfect khai te kisa han hai phununga na ngi batan mano da kubuk dong hai ang buyang ngai ti matan kha oma hi nai thok kai tan na mano gabono oro phran orong nai narok gang obo tan ga tam ni bagai nong na daw kha sasinai finally obong kai oro kaisa nong nuk ko nek size kotor piang sanamano finally piang sanamano 110 rok nuk khona rok omo haikina piang rok sanamano piang rok sanamai kabang ma ranga jiman bhai ke sanam jang nai on bagai ang no kilian sanai o piang sanam jang nai abong kai narok online eba khai amazon rogo kabang ma app tongo haipono buyang tis man abono nai tokdi machine narok semaka machine nahar mano minimum amount narok rang pusa noni bom hai invest khajangnai narok saimano bisar pono kom mano 20-25 হাজার হইতে surungnai 15 rok pra abo khai annual machine no yak baita mane machine na tongnai motor haipono abo yak bimba khainai ngai automatic machine ngai
abokai minimum no 40-45 nangnai engkai mo hai salamna bagi piang salamna bagi piang siming ya itu nak kari piang siming ya jago sikon ka nono phurunga na sikon berman nai sikon yang kaisa nuka sikon kai bisa no dongkok kiri untuk bisa kesam nongka apa nak phurunga na barak thang ora omon ingkai sai sikon nong nukna ekta দুইটা তিনটা কিবা প্লেট সানামি মানু হ্যাঁ সরি বাটি সানামি মানু গোबां पासपोर्ट गोबां रेस्टुरेंट गोबां दाब्बा रावगा ओम हाय बाटी न तलांगो काटुरि जिगन चट चट रक रक्साना बागै चप रक नाइले को गोबां फुड साजांना बागै ओम हाय तलांगि मानु गाय आउन बागै बाटी रक फालि मानु आ बाटी रक साना मानु सिगन मता खिबदि तो kotor simina hadane am haya cikon mun har mon oke nang no last kala paitha ko phungnai besek kalet khaikya orong kanu khunna ro unau dik koi bagan no on bage final hai narong nukna bisi taman liya sung mangka gai tam ning gai tak masing kelai kasek liya obong gai sapta kaisa rok gai se phayu gai obo bahiki samnai ang mana haya ko plate bisi na na online no nukha rang puisa juga khaina hanai nindra bwari plate bati rok sana mano chot maggi rok chamin rok chat rok chadane bagai bati ni bagai ba umsong size abo borok ajagor hawana alada alada selamjangnai norong har mano online ti rogo Delhi Haryana Punjab amti rogo thangnai mano engkai online ti har mano engkai omo ke rangaji mano chini takuk chong thingya chini bukuk chong bo kwbangma manli mani rokobon ta mane maso 30-40 hajar ko maji mano machine ni joriya ni nung bung hai budget sabai jangnai bom hai rang khibai invest khai nangaji man yano omo hagino ang no tinini update kai bahigai sini bayap nogo tonge rang puisa gana role hapora tongphono rangaji mayeng tongmaro obono tinang nono kok kesaro omo hai samungo involungi norok tongma rangaji mano engga abono phung kaham tinini bolok tinin bagam sung sito norok jotono kaham tongde omo hai kabangma lama phung rinang nongna jano bai tongsak sak nor nai tongmon nongna pai player hambaya pharo phung kaham joy tiprasa jotono kaham tongtong hambai phung kaham norok jotono no kaitor subatong god bless you so nokna norok busu kotor rung hang orang bisa pun plate kaini hai dosa nama nu gai ani nok ni nokna norok tei bo franja tei mongo phungnai yango mongo ke franja ni khang kau franja kongo ditai yang nok bisingo ba keran surongkha saltam rong nango nangkai nong nang saka omo ke khaima to niwo okay nong bagai omo no rang puisa ijang na nyogo tongai ke bahan ja tongni obo na ni kesar mo phungdara ni khaka hamya pharo jotono no phungdara ni sibai te hamjang mo khaka hamya pharo phung kaham jotono kaham tongni jotono no kaitor hamari khalai dong hambai